Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayî, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Temaşekerdoyê ercayî, mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Tanrıverdi û Musa Ataman ê. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêrê mîyan be. Belê. Temaşekerdeyê ercayî, ma no bername de civaka Kurd li Almanya ser o sohbet bikerê. Semedê ko emser sergera hîrisin ê civaka Kurd li Almanyayê ya. No rid ra ma kar û barê civaka Kurd, armancanê civaka Kurd ser o sohbet bikerê. Birêz Mehmet Tanrıverdi damezranen, awankerdoxanê civaka Kurd ra yew o. Û birêz Musa Ataman zî hem awankerdoxan ra yo hem zî endamê meclîs o. Birêz Mehmet Tanrıverdi yew demo derg zî serektîyê civaka Kurd kerd. Nika zî kar û baranê civaka Kurd de aktîf o. Kerema xo yo mudet yo mi rê çi bikeni, misade bikeni, ez wazena kilmkî binê tarî rêxistinanê Kurdan ser o agatarî bidî û cuwa pê qal dana şima, şima fikrê xo vacî, ma şima ra îstîfade bikerê. Gorê zanayê mi, serranê 1900 de tayê roştvirê Kurdan amê Ewropa. Tayê amê Fransa de, Almanya de wendo, sê kê Cemîl Paşa ra, kê Bedirxanan ra, Celadet Bedirxan serranê 1900 de falan, 900 de Almanya de wendo. Belê. O hatta Celadet Bedirxan îta de kitab zî nuşto bi Almanan va pîya. Cuwa pê serranê 50 de KSS, yanî Komela Xwendevanan Kurd li Ewropa amê awan kerden. Înan ra çi esto? Nurettin Zaza esto, İsmet Şerif Vanlı esto, yanî awankerdoxan de. Cuwa pê AKSA ameya awan kerden, a zî komela xwendekaran bî. Kek Musa û Kek Mehmet hêna rind zanî, ane gorê zanayê mi, serranê 70 de bi namê Hevra îta de yew rêxistin bî Almanya de û bi namê Bahoz yew rêxistin bî. Cuwa pê tabî, Çünkü name Brüsk bî. Brüsk. Belê. Brüsk. Belê şima, yanî çi bacê te eşkenê tabî tecrubeyê xo vacî û behsê nan zî bikerê. O 75 a pê Bakurê Kurdistan de hareketa Kurd, yanî bi geş bî, bi quwet bî û çalak bî. Awa ta pê Ewropa de zî nizdî nê rêxistinan komel amê, yanî awan kerden. Inan ra yê tor muhîm ez vana Komkar bî, KKDK bî, Swêd de jî çend Koçkak bî, Yek Kom bî. Çi de Swêd de zî wina parçe parçe komel bî, la nê komel Swêd cuwa pê heme bî yew bi namê Komela Federasyonên, yanî Kurdistan li Swêd, bi yew çati de amê yew ca û nika heme pîya kar kenî. Nika no çerçeve de, Kek Mehmet, ez zana 94 çî de şima bi namê Civaka Kurd li Almanya no rêxistin, no sazî awan kerd. Ferqê na civaka Kurd komelanê bînan ra çi yo? Çira, yanî şima waşt wina yo komel awan bikerî û na komel kam xebatan ser o amê awan kerden? Erê ku ez qal bidî ti, dîsa temaşekerdeyê ercayê her di mêmanê mi zî 40-50 serr o Almanya de. Kek Mehmet zî, Kek Musa zî serranê 70 ra, yanî 77, 78 ra nat, mîyanê heme xebatanê sivîl, demokratîk ê Kurdan de ca girewto. Ez her diyan zî nezdî 30 serr o nas kena û heta nika zî, yanî, niqeflîyayî, çalakî Ez şima, yanî taybet şima her diyan zaf zaf yanî tebrîk kena, yanî rasta şima yo enerjîya zaf pîl a, yo enerjîya yanî bê arisîyayîş, bê westan van kurmancî. Şima xebatê xo heta nika ramnaya, şima rê zaf spas kena. Kerem ke kek Mehmet. Spas kek Seyîdxan, weş û war bê. 45, 47 serrî yo ma yê karê komeltî kenê, bi raştê ser emrêno, yanî nîm emrêno. Ez û kek Mûsayê hêdî hêdî ma yê benê teqawut, ma yê rojê xo vert, ma yê nê karî teslîmê gencandê xo bikerê. Erê. Gencê ma zî estê, ê ki wendeyê, hîn enerjîk, ma yê bi kêfweşey teslîmî înan bikerê, ma nika hazirê ey kenê. Kek Mûsay verê ney yew serr, ez zana o xo zî do vajo, serokatîya komela xo teslîmê yew cinîyenda kurd, awuqat, ciwan teslîmê ey kerde. Ey barê xo tay kerdo sist. Belê, baş. Mi hewna vanê ti mîyan de bê. Ez vana, wa şima rê bo, vanê nê ti zî mîyan bê goreyê tecrube. Yanî ma winî tay xapeynenê. To va kek Seyîdxan, verê nê 30 serr raşt vanê. Yanî verê 30 serr zî to behsê KKDK kerd, Komelên Karkerên Demokratên Kurdistan. Dezgeyên do ê partîya pêşeng bî, ma vajê senî PSK Komkar viraşt se, KUK verî estbî, Koçkar ava kerd se, pêşeng zî KKDK bî. Komkar mend, Koçkak xwu emin kerd, yanî niha çinî yo a komela Koçkak. KKDK verê nê 30 serr tay dezgandê bînan ra Koçkak zî mîyan de bî. Gruba Tevger zî estbî. Qismên grubê PSK ra abirîyaybî. Ê yew resay pê Köln de yew kongre kerd, verê nê 30 serr to behs kerd. Nameyê ci kerd Civaka Kurd li Almanya. Civaka Kurd Almanya destûrê xwu de va ke gerek her çiqa hizbî mîyan de estbê zî gerek girêdayê jû partî nêbo. Yanî ferqlî tey fikir bibo, kesê serbixwe mîyan de estbê. Yanî yeno mi vîrî, Ömer Topuk Köln de hona estê, hona ê embazî zî hona jîyan de, emrê do derg ci rê wazena, Şefîk Üncü, Alî Tuku, bol embaz, Süleyman Ateş, bol embazê bînî, keda înan zî nê xebatî mîyan de estbî. Bayram Ayaz, hewna zî jêhatê xo ser o. Necatî Tang. Necatî kî bî. Necatî Tang. Evet. Niha tay rahatsiz o, boka rind bo, weş û war bo. Nê embazan va civaka kurd gerek girêdayê ti rêxistin nêbo. Ez kongre de bîya serok. Lajê rehmetî Zekî Atsiz bî, Filînta Atsiz, niha keno, Filînta Atsiz, evet. O zî alîkarê mi bî, Berîvan Aymaz zî nika heme parlamenter a. Ma zî zanê parlamenter a, eyaleta Nordrhein-Westfalen de cîgera seroka parlamentoyê, a zî bî sekretera ma. 10 serrî ma pîya û ekîba ma xebat kerd. Bahdê 10 serrî ez werişta mi va ez şira huqûq biwana. Şiya mi fina dest bîya telebe, mi newede ra mekteb wend. Mi tenekê xwu pey de ant. Feqet xebata civaka kurd tenekê bî sist. No 10 serrî yo, 13 serrî yo. Yanî karê ma yew ekîbêndo newe, jû tîmêndo newe, kesî ciwanî ê ki tîya de bîyê pîlî û wendeyê. Îna ra her çar parçeyên Kurdistan ra ma yew komîteya rêverbir ava kerd û xebat xurt bî, silasneya. Verê nê çend rojî zî ma Berlîn do, Berlîno paytext parlamento de serreya xwu ma pîroz kerd. Fina siftîya ke parlamentoyê paytextê Almanya Berlîn de çalakîyênda wina bî, pîrozbayênda. Ma bême o pîrozkerdiş ser o, ey pîrozkerdiş ser o ma taybet qise bikerê. Belê, niha kek Musa ez wazena, yanî qal bikero, qal bidê kek Musa. Kek Musa, tu, ez zana wextgo, yanî ma yew bîn nas kerd, ti Komkar de aktîf bî, ez texmîn kena. O çî bi, Komela Heqê Merdiman ê Kurdan ya Enternasyonal, IMK. IMK. Erê, erê, ti uca de zî aktîf bî. Evet. Mi Mehmet ra pers nêkerd, Mehmet bi kilmkî va ma, yanî ti eşkenî bi kilmkî, yanî behs bikirî çi wext na ti hay Almanya de, çi wext na mîyanê nê xebatan de û çi wext ra ti hay mîyanê civata Kurd de? Pardon, kek Musa Ataman, ya, yo demo derg serektîyê civaka Kurd li Siegburg kerd, yanî naye zî ma vajî yanî. Ya. Uca de zaf aktîf o, zaf karî baş kerdî. Erê. Gelek spas. Ma bi xêr. Tabî ma, ez 80 îtarine. Yanî hema hema beno 50 serre amune Almanya. Ez ke amune di-hîrê roj ra dime ma na mesela Kirmancîye re amayme têlewe. O siro zêde ewkê endam komelê Kurmancî çinê bî. Zaf senik bî. Ama yê xwendekanu bîye, yê jük îşte ma qal kerd, Hevra bîye, Brûsk bî. Jük Koçkak îta bî. Zêde pêro Kirmanc zafêr çepê Tirkû de gurîyêne. Yanî yê zêde herey amay. Ama ma 78 KKDK, Komele Karkerên Demokratên Kurdistan. Belê. Ma amame têlewe, ez hatanu 81, yanî hatan 80 KKDK de bîne. Belê. Ya dime şîne Komkar de, xeylê waxt Komkar de gurîne. Hatan 2010. Komela ma ki esmir kote 35 serrî yo ma, belê, kar keme. Yanî tabî dêra dime na 80 ra dime ke Tirkîya de ke na hukmatê milîter faşîst ke amê, dêra dime zaf milet ama Almanya. Zafî kî tabî dîna pîya kî organîzasyonî kî amay. Yanî jü teyna tabî PSK, Peşeng, Kava, Rizgarî, Ala Rizgarî, îta zaf bî. Partî, komel bî ra. Yanî mesela ma tabî ma wazeme ke nika ewro meselê domananê ma, meselê îta Kirmancî ke ma îta Almanya derime, yê ma zaf ewikê ma estê, yanî problemê ma estê. Ma dînû ser zêde qese bikerime. O sebebê kî tabî ta partî xona aktîf ê, ta komelî aktîf ê ama dînû de civata Kurd ma amayme têlewe, çimke civata Kurd vake ma Kirmancê ke Almanya derime pêro bêrime têlewe, sebetanê mesela Kirmancîye rê kar virajime. O sebetek ma kî yanî ca xo vurna şîme, Komkar ra şîme civaka Kurd, na sate kî yanî hîn zon ke ma karo rind virazeme. Şima komelê şima, şima sey komel şî civaka Kurd. Wina nîyo yanî komelê şima ê Siegburg bî endamê civaka Kurd. Bîme endamê civata Kurd, erê. Ma dêra ravê Komkar de bîme. Belê. Ya. Belê, spas. Ez yena projeyana ser o, kilmkî, yanî ferqê ma behsê çi kerd? Komelanê cuwa ver, sey Komkar, Koçkar, KKDK, ma vanî, eger belkî girêdayî nêbî zî, yanî yo xeta sîyasî ramnayne. Yanî nizdî yo partîya sîyasî bî. Yanî ferqê civata Kurd û inîn, yanî binatê xebatê înan de çi ferq est? Mesela ê komelî ke yo rêçe yo partîya sîyasî ramnên û binatê xebatê înan û xebata civaka Kurd de çi ferq est? Yanî mesela ez çunke KOMKA de zaf gurîne, wete ra zone, mesela KOMKA ra PSK ro şîyêne. Vajîme, yanî tabî ki ak muhîm a, ak lazim a. Ama meselê ma Kirmancû îta Almanya de baskı meselê ma kî estê. Yanî baskı, xortê ma estê, çênekê ma estê, domanê ma estê. Yê nîdû kî zaf, yanî meselê ma zaf ê. O sewete kî Almanya hetê ma, yanî sewetanê ma ra Almanya ma rê zaf cao rind o. Gereke ma îta, ma ke îta ke karo rind kerd, miletê ma ke îta rind bijaya, rind kar virast, o sewet rê ma zafî kî Alman dostê ma kî benê. O sewet rê ma, yanî civaka Kurd tenêna neutral, yanî yê partîye, jü partîye nîya. Vajîme ke ta beno ke sempatîzanê PAKE, ta sempatîzanê HAK-PARE, pa sempatîzanê KDP, KDP Bakur, PDK, yanî tenêna, se vajîme, zêde têwerte derîme, meselê ma, meselê îta Almanya der o. Ma, yanî ma na Almanya de çi karo de rind sevetanê Kirmancîye ra, sevetanê miletê xo ra virazeme, a ma rê dayna, yanî raver ceme. Belê, spas. Belê, kek Mehmet, yanî heman eynî pirs ez to ra zî pirs bikerî. Yanî tu zî KKDK de kar kerd, aktîf bî zî, îdare de bî zî. Yanî çi ferqê yo esasî binatê komelanê ku xetê sîyasî taqîb kenî înan û sey komelanê sey civaka Kurd de esto? Niha esasê ci kek Seyîdxan, dezgeyê komelê ku girêdayê partîyan ê, wexta ke partî xurt benê, dezgeyê zî xurt benê. Partî sist benê, ê zî winî benê. Milet, yanî karê ma, programê ma partîya ra daha vêşî yo. Yanî kek Musayî zî behs kerd. Almanya de teqrîben 2 mîlyonî Kurd manenê. Heme her çar parçeyê Kurdistan ra, ma vajê Kawkasya zî, welatandê bînan ra zî Kurdî zî ameyê. Ma vanê 2 mîlyonî. 2 mîlyonî nîmeyê Kurdanê dîaspora pêrin o. Yanî Almanya qandê Kurda teberdê Kurdistan ra cayêndo zaf girîng o, stratejîk o. Tarîxê xebata dîasporayê Kurdî şima behs kerd. Qandê coy kar û barê ma xebata partîya ra daha vêşî yo. Yanî dîaspora tim daîmî ya. Wexta ke dîaspora rêxistin bo, partî sist bê, gerek dîaspora sist nêbo. Yanî karê ci girêdayê înan nêbo. Xebata ci ya alîkarîya, yardimê ci ya aborî partîya ra tenya nêbo. Yew, yanî ze ma vajî temsîlcîyê yew partî no welat de nêbê. No tecrube ma qezenc ke, yanî ma dî kek Musayî zî behs kerd, ê dezgeyê ke virazîyayê hewna zî estê, înan zî xebata rind kerda. Ma nêvanê, lê cayê ci teng o. Yanî cayê ci teng o, ma vajê, burokrasî ra, dewlet ra, eyaleta ra muhatab kes înan nêgeyreno. Yanî ê dezgan, ê zehmet ancenê. Feqet tu wexta ku serbixwe bê, ti vajê ez heme Kurda tîya de temsîl kena. Yanî ma namedê Kurda ra hemeyana qisey, ma nêşenê qisey bikerê, ema şar ma winî vîneno, yanî ze muhatab ma vîneno. Ney rê zî karêndo, kar û zehmetey estbî, yanî rayênda derg ma poşî, tecrubeyê ma qezenc kerd. Ma vêşî bedel nêda, ama xebat ci rê lazim bî. Budçedê dewlet ra alîkarî girotiş, proje girotiş rehet nîyo. Wexta ti hizb bê, dewlet to rê astengey vejena, problem vejena, projanê to fînanse nêkena. Qandê coy na ray raşt a. Dîaspora gerek girêdayê partîyanê sîyasî nêbo, dijmenê partîya nêbo. Tay mesafe bo, hemina dost bo, xizmetê partîyan zî bikero, karê partîya bikero, xizmetê welatê xo pêroyî bikero. Yanî no tecrubeyê min o, ê ke ma gudarî kenê, goşdarîya ma kenê zî, yanî ez înan rê zî vana, teber de ma ya zî wina estê, yanî bê Komkarî ma vajê dezgeyê PKK estê, daha hizîb çîyê. Yanî PKK çîyê bîro ci sere vila bo rojê, a milet do winî vila bo. Yanî qandê coy heyf o. Ma vanê cayê înan zî esto. Gerek ê zî bêrê tewrê na xebat bê. Yanî hizbî zî alîkarîya xebata dîaspora bikerê. Welatê ma de wexta ke çîyê beno, gerek mudahale bibo, zelzeleyê beno, alîkarî ci rê pêwîst a. Dezgeyê winayî daha vêşî şenê xebat bikerê û dest çekerê Kurdistan. Yanî mesela tayn sîyasetmedarî estê vanê, sosyologî ê ke mesela civaka, problemandê civaka de eleqedar benê, vanê rojê ma vernî de rolê dîaspora hendê hema hema yew parçeyê do bibo tesîrê ci. 4 milyonî, yanî behsê 4 milyonî Kurd tevera kenê. Însanê rêxistin bê, welatê xo rê tenekî hesas bê, dest çekerê ci, tesîrê do zaf pozîtîf do, zek cuya welatê xo rê kerd. Ez vana rojê serrê ma vernî de Kurdî zî bişênê rolê xo kay bikerê. Belê, sego tu va, yanî miletî ke bê dewletê, yanî înan de taybetî dîaspora zaf zaf muhîm a. Yanî ma vînenî, dîasporaya Ermenîyan, dîasporaya Cudîyan çiqas yanî xizmet kerdo miletê xo rê, ewro zî kena. Yanî Kurd zî kenî no çarçewe. No rid ra Kurdan rê dîaspora zaf zaf muhîm a tabî. Kek Musa, kek Mehmet binê cewab da ma ez wazena to ra zî bieşnawî. Mesela kek Mehmet va, îta rêxistinî komelê nizdî PKK zî estî, bi hezaran endamê înan estî. Wexto yo çalakî zî virazenî, bi hezaran însan yeno. Gerçî nê serranê peyînan de kêm bi, la wext bikir 100,000 însan ardêne pêser. Komkar zî hend, yanî bihêz bi yew wext. La ma vînenî civaka Kurd hêna zaf, yanî hetî dewlet ra, hetî dezgeyanî fermî ra yena naskerden û yena cidî girewten. Gelo sebebê nayî çi yo? Yanî her, tabî pêro, yanî komelê Kurd Almanya pêro ma rê, yanî pêro lazim ê. Tabî. Pêro karo rind kenê. Yanî ma wazeme ke dîaspora, kek Mehmet va, ma wazeme ke dîaspora de ma jû veng ma ra vejîyo. Yanî sewet miletê ma rê ke çîyê ke bî, memleket de, yanî welat de ke çîyê bî, gereke ma îta vengê xo berz kîme. Ma ke pêro pîya bîme, o zaman vengê ma tena rind vejîno. Mesela sima qal kerd. Yahudî ya, Yahudî zaf hewl ê, zaf çip ê, çimke pêro jû qese qese kenê. Yanî yedînî de kî yê ke rast ser sonê estê, çep ser sonê, yê ke sonê ortodoks estê, uska kî kirmancik estê, xeylê milet esto ama pêro sevetanê dewleta Îsraîlî kar kenê. Ma wazeme ke îta, herhalde Almanya de çira ma nas kerê, çimke ma karo ke keme, ma vame verênde ma îta rîme, îta memleketê ma o, ma domanê ma îta bî pîl. Yê tenê hevalanê mi zafîne kî ew tornê xo kî estê, tornê xo îta îndî bî. Îndî îta bî kalik, bî pîrke. O sewetê kî gereke ma îta xo vîra mekerîme. Ma ke îta karo pak kerd, mileto Almanya, yanî îta ya Almanya, demokratî esto. Mileto ke demokratî fam keno, zano çik o, karo ke ma keme vênenê. O sewete kî heq danê ma. Yanî ma ke karo rind kerd, heq danê ma, vanê sima karo rind kenê, ma kî pişt dame sima. Eke karo ke xirab ke kerdîk, vanê nî, ma sima de raye ra nême, çimkî sima karo rind nêkenê. O, yanî o sewete kî ez wazon ke Kirmancî miletê ma pêrune rê vonne. Îta ma pêro, yanî ferqa ma esta, ma ta sonê partîya A, ta sonê B, yanî zaf normal a. Veyahut yê ma, Ezîdîyê ma estê, Alevîyê ma estê, Şafîyê ma estê, Kirmancê ma estê, ama peynî de ma pêro Kirmanc me. Eke mesela Kirmancîye ke ma Kirmanc ke eke pêro çip bîme, pêro têlewe de vinderîme, hîn zanon ke kara ma pêrune esta. Yanî o sewete, o zaman ma pêrune, miletê Kirmanc kot beno bivo, yanî kara xo esta. Belê, belê, spas kena. Kek Mehmet, yanî yew persê ma ya belkî yanî muhîm la cewabê aye zî zor o. Mesela Swêd de federasyon, yanî raşta no 20-30 serr o karanî baş keno. Hemen hemen yanî çar parçê Kurdîstan ra zî endam tede estî. O sey civaka Kurd her partî ra, her sîyaset ra tede endam estî, pîya xebitîyenî. Çira Almanya çîyo winayên, yanî ma tam nişkay virazî, awan bikerê? Civaka Kurd temam yew mîsala baş a, la seranserê Almanya to va 2 mîlyon Kurd estî. Potansîyelo tor gird o Almanya do. Yanî hezî Kurdan ê tor baş o Almanya do. La Almanya de dîaspora mesela hendê Swêd bi quwet nîya. Yanî ma hendê, ma gorê potansîyelê xwu Almanya de warê giranê nîyî. Çira? Ti raşt vanê, kek Seyîdxan. Yanî modelê civaka Kurd ma winîyay Swêd ra. Swêd ma rê bize mînak, yanî we mîsalê bî. Ama Federasyonê Swêdî zî xwu nêşa newe kerê. Problemê înan o bî. No 40 serr o esto federasyon, federasyon zey verî çalak nîyo. Federasyon projeyê ci zaf nêmendê. Federasyon xwu nêşa newe kerê, ciwanî mîyan de zaf bî kemî. Swêd de problemê, yanî tay problemê neweyî vijîyayê. Mesela krîmînalîzasyonê ê ciwanan, tabî no tenya nê problemê ê federasyonî tenya nîyo, ê ciwak pêrin o Swêd de. Yanî ferqê Swêd û Almanya estê. Çunku hejmarê Kurdan Swêd de hende bol tayn o. Almanya de ez zana ma bol, yanî cewabê tay persa ma hona nêşenê bidê. Ew zaf kêm Kurdî ma kerdê rêxistin. Ma bîyê, yanî ze devokê Kurdan, Almanya de ma ameyê silasnayîş. Ama Kurdî hewna civaka Kurd Almanya hewna nas nêkenê. Yanî o problem zî esto. Ma mîyan ciwanî zî estê. Yanî ma teşhîsê de zaf rind ronayo. Ez vana nê projeyê ke ma dest pê kerdo, ma beraber berê, ma xurt kerê, ma de tesîr hem ciwana rê bikerê, hem zî kesê ku dezgehandê bînan de xeftênê, yanî kurdbîyayîşê xwu qebul kenê, ma yê biresê xwu biresnê înan zî. Mesela Almanya de 170 hezar kurdê yezîdî estê. Teqrîben 200, 250 hezar ez vana kurdê elewî zî estbê. Ez reqamî nêzana, dezgeyê înan zî estê. Ê zî bi xwu serî, nezdîyê 40 komela kurdên yezîdîya esto yanî. Înan zî dezgeyê xwu viraştê. Gerek diyalog înan a eme bo. Diyalogê ma esto. Gerek nîna zî ke dîyalogê xo raşt kero, germ kero. Elewîyana zî winî yo. Her çiqa ma vajê PKK gruba Elewîya viraşta, ama Kurdê Elewî, sera 80ê ci Federasyondê Elewîya mîyan de. Gerek kes înana zî bîyero, bido û dîyalogê xo germ bikero. Yanî ez vana model raşt o. Gerek ma xebat xurt kerê projandê xo ya, ma xo biresnê domanandê xo, kesê ke tîya de emin bîyê. Tenê kî no prosesê asîmîlasyonî kemî kerê. Yanî badê 50 serr belkî generasyon newe daha modelo ferqlî ci rê bibo, ama ez ewro roj vana modelê civaka Kurd şeno, yanî xo heme ca de, heme eyaletan de komelanê xo ava kero, sayîyê komela bero 200, 100, 200, 200-300 serran mîyan de eger xebatên da germ bibo se. Belê, kek Musa, ez zana tecrubeyê to yanî zaf o no çî ware de. Seke kek Mehmet va, ma ewnîyenê, yanî Elewî cîya rêxistin benî, Êzidî cîya rêxistin benî, heta Kurdê ma yê Sunnî zî yo qisim nika camîyan de rêxistin bî. Yanî ma merdim se kero înan pîyerin bieşko bîyaro yew ca, yanî yo rêxistin de nêbo, yo dezge de nêbîyo zî sey federasyon, konfederasyon yo çî awan bikero ke bieşko pîya bixebito. Tabî, yanî karê ma rehet nîyo. Hela eke dîn ke kot werte xona tenêna karê ma beno zor. Feqet yanî na kî normal a. Yanî Alevî, Ezîdî, Yahudî, Sunî pêro miletê ma o. Yanî nê pêro, yanî yê ke Kirmancê sonê caanê cemaatu, pêro kî miletê ma o, mordemê ma. Ama gereke ma ra rinde dînu muşnîme. Ma ke ra dînu nêmusnê, ma kî waxtê, yanî 80 de, 90 de ma kî xeylê xeletîye kerde. Yanî ma verende yê ke şîyêne camîye ma dînu ra herêdîyêne, yê ke şîyêne cem, Alevî ma dînu ra herêdîyêne. Yanî ma înu yê tenê têna caverdayî. Dewlete kî nê, na cawo ke ma tal caverda, dewlete uska kerde pir. Dewlete seke dewlete ci rê wayrên kerd. Dewlete va ke sima îşte heqîqî Musluman sima ya, sima her çî ra ravê, sima karo rind kenê, biyerê, sima pêro, yanî Îslamê pêro raa ma jû, raa ma jû ya. Nê, raa ma jû nîya, ma her kes raa xo bas kera ama eke mesele Kirmancîye bî. Yanî Tirk vanê ke millî. Mesele ma ke millî, ke ma ke pêro, yanî na raa ser o şîme, kam sono kot şêro. Yanî o qerara dînan o. Ma wazeme ke pêro bêrê lewê ma. Ma, yanî Alevî kî yê ma, Ezîdî kî yê ma yê, Yahudî kî yê ma yê, Sunî kî yê ma yê, pêro yê ma yê. Yanî ez o hete ra ferqê ci nêkon. Mesela civaka Kurd, ma de her kes esto. Yanî o sewetêk ma qe heroz yeme têlewe, tenêna karo rind virazeme. Yanî ma jû nas keme. Kirmanc xona zafê jû nas nêkenê, zana. Yanî ma na asîmîlasyon hem hetê nasyonal ser o, hem kî hetê dîn ser o. Ma zaf kerdîme vila. Ma zaf bîme, yanî hîm ma zaf kerdîme qiz ke ma jûm de qese mekerîme. Ama îndî ez, yanî tecrube xo ra vone, îndî qe roj jê rozanê verênû nîyê. Yanî pêro kî zanê ke mesela xo rê wayrên kenê, wazenê ke welatperest bê, millî bê. O sewete ke, yanî ez umut kon ke îndî Kirmancî dîaspora de ke ma ke karo rind bikerîme, welate kî zaf tesîrê xo beno. Belê. Spas. Kek Mehmet, nika projeyê şima yê aktuel ê rojane çi yê? Yanî nika şima bi taybetî çinay ser o kar kenî? Civaka Kurd. Projeyê ma yew projeyê demokrasî, ma yê no çar serr o rayî benê, 20 ciwanê xwu, generasyono newe ê ke tîya de dayîk ra bîyê û resayê wendeyê, ma ê îna resnenê, no çar serr o ê perwerde benê, ê eğitim vînenê, bibê komelan û dezganê ma îdare bikerê. Qismênê ci kewtê partîya mîya ê bibê parlamenterî, qismênê ci zî ê komela îdare bikerê. Yew projeyê ma o yo. Yew projeyê ma zî ser dijminatîya cuya ser o, yanî antisemitizmus. Niha şima zanê, Kurdan mîyan de zî miletê ke musluman ê, ê ke Rojhilata Navîn ra ameyê, dijmenê cuyan ê. Kurdan mîyan zî ê ke dijminey kenê, ê ke dîndar ê estê. Projeyê ma yew, ma vanê ke Almanya de dijmineya cuya kemî bo. Ma emser, şima zî zanê, ma bî meymanê şima, ma behs kerd, ez û kek Musaya ma serdana Îsraîlî kerd. Kurdî ê ke îmkanê ci estê wa şirê hemwelatîyanê xo yê cuya zî bivînê. Yanî ke wexta ke pêra bido bigêro, kes pê daha rind nas keno. Ew ez kena ewro şena vaja ke na serra ke yena, Newrozî ma yê cuyana pîya pîroz bikerê. Yanî sefîrê Îsraîlî meymanê ma bî emser, ma yew mesajê ame fina siftî, berpirsîyarê dewleta Îsraîlî ame çalakîyêna kurdan de amade bî û qisey kerdî, va bêrê ma sefaretên Îsraîl de ma Newroz pîya pîroz kenê. Ma va çiman ser, yanî yew kokteylê do bido, ma va ma de zî şirê uca, ma de zî şirîkê înan bê. Yanî mi waşt behsê dijminatîya cuya bikera. Almanya de dîrok, eminê ci esto, yanî dîrokê na ci esta. Ema Rojhilata Navîn de zî dijminatîya cuya esta. Ewro roj zî welatê ma de lejo ke beno, hewna zî oyo rojev de. Mi wast ke şima rê behsê nê projeyî zî bikera. Projeyêndo jewna esto ku yanî nabênê ciwanan, gencan û polîs de diyalog virazîyo. Serrê raverdeyîn de bol finî da çapemenîyê Almanya de vatîyayê ke kurdî, ciwanên kurda, gencên kurda qarşîyê polîsî an polîsan a leş kenê. Yanî projeyê ma îspat keno ku winî nîyo. Wexta ku diyalog bibo, gencê ku Kurdistan ra ameyê, Başûr ra, Bakur an zî Rojava, Rojhilat ra ferq nêkeno. Wexta ke pîya nas bikerê, polîsan a diyalog bibo, dostaneyî virazêna ke şeno daha yew pê fehm bikero. No di ser o zî yew proje zî diyalogê gencan û polîsan ser o zî ma yê mi kenê. Projeyên zî ma dayo zere qebul bîyo, hewna mi nêbîyo dijminatîya kurdan ser o. Yanî antikurdischer Rassismus Almanya de no daha vêşî kişta tirkan û ereb û farisan ra yeno. Yanî Almanya mîyan de kemî yo ama dijmineya kurdan Almanya de esta. Antikurdischer Rassismus. Senî dijminatîya cuya, antisemitizmus tim rojev do se, ma emser 2024 de ma na ser, serra eminî qarşîyê dijminatîya kurdan ma ame kerd. Ma vist roje, ma ê ser o yew projeyê amade kerdo, serra ke bêro ma de ê zî kar fînê. Belê, spas. Temaşekerdoxê erciyayê, ez nizdî ra xebatê Kek Musay taqîb kena. Ez zana 30 serr ra zêder o ke şima, yanî komelê şima vercê Troisdorf de, nika Siegburg de, wexto şima Troisdorf de bî zî mi taqîb kerdêne, heta ray tu, kek birêz Musa Ataman Bundesverdienstkreuz vanê Almanî. Yanî yo xelat hetê Almanya ra girot ke na xelat kesanê, kesê ku civat de xebata baş kenê, xebata sosyal, xebata humanîterê baş kenê, gênê. Kek Musa wina yo xebat girotibî çend ser cuwa vero. O çend ser cuwa vero zî sergera hîrêsinê komelê xwu Troisdorf de pîroz kerd. Ez ancî uca de bîya. Nika şima, kek Musa, şima nika sinî xebat kenî, giranîya xebatê şima çi ya û şima sinî yo xebat kerd ke hende serr o komelê şima eşkaya pay ser vindiro, dom bikero? Wes û war vê Seyîdxan. Tabî to karê ma teqîb kena, ma çi kar keme. Civaka Kurd kotê 30 serre, civaka Kurdî ray zî bom bîyê 35, Komkar bî 45, xona komel estê, yanî îndî Almanya de, Ewropa de komelê Kirmancu giran giran benê girs, benê kal, benê jîyat, benê xort. Komela ma, yanî hema hema çîyo ke, karo ke îta sevetanê mîgrasyon, întegrasyon virazeme, yê ma di karkerê ma estê, yew ke mileto ke wazeno ke alîkarîye bikerime yeno lewê ma. Ma projeya Antirassismus, Antidiskriminierung, yanî se vajîme zonê ma de, tabî ma jêde sîyaset zonê xo de nêkeme, tenê zametî ya. Ama yanî yê ke verba cîyabîyayîşê ma vajê belkî, yanî. Cîyabîyayîş vajîme, yê ke teyna caverdanî, yanî îşte Antirassismus, Antidiskriminierung yê ma bîro esto. Kreis, na qeza ma de jû teyna o kar ma virazeme. Întegrasyon Agentur esta. Yanî karê daye kî, karo ke karkera ma virazena, diyalog. Diyalog wertê belediya, wertê qaymeqam û sivîl, komelê sivîl de kar virazeme. Yê ma kursê almankî esto, yanî xeylê milet yeno. Hema hema 14, 15 milet ra yenê. Yanî Afganistan yenê, Kazaxistan estê, Kirmanc estê, Arab estê, Afrîka ra yenê. No kar 30 serr o ma virazeme. Ma her roza bazarî, asma bazar roza verêne de ara keme, milet yeno. Ma vanî arayîye, ma vanî sipare. Sipare, erê, sipare virazeme. Dêra dime, yanî ma de roza wendisî virazeme. Roza kultur, govend, kilamû, yanî kar ma de zaf o, nika ma de ses xebatkarê ma estê. Baş o, zaf zaf baş o. Pekî nika çi ame mi vîr? Yanî ez bi xo zî takî taqîb kena îta, çimkî Duisburg de zî yew komela, komelê Komkar esta. Ez bi xo zî înan rê yanî ardim kena. Semedê ku îta de komela Komkar esta, ez înan rê ardim kena. Mi rê ferq nêkeno. Na îta ra tecrubeyê mi esto, ez zana. Kurdê ke Rojava ra amey, yanî problemê înan zaf bî. Ez tabî yavaş yavaş entegre bî. Yanî no derheq de tecrubeyê şima sinîn o, Kurdê Rojava nika çi hal de Almanya de? Nika tabî to çî xo vîra kerd, vajîne, na Bundesverdienstkreuz jû teyna mi de, mi nêguret, kek Memedî kî guret. Yanî, nizana. O, tebrik kena kek Memed. Mi nizanayne. He, ez herhalde tenê o siro zaf xort bîno, o sebebê pêro hêşay pê. Tabî mesela Rojava yanî jê vernîya. Nika yê zafîne ewkê xo, dilekçe xo qebul bî. Îta manenê. Jû kî na sebetek yanî mesela civaka kurdî kî, komelê baskê Kirmancî kî xeylê jêhat vejay, vake êzidû, kurdê êzidû merusnê. Îta vinderê. O sebetê kampanya viraste, rindîk, zaf rindîk vêrde ra. Ama tabî problem zaf ê. Yanî çê nêvênenê, kar nêvênenê, yanî da domanu mektev, yanî her çî hona xeylê, xeylê kar esto. Yanî o sebete kî gereke ma komel, gereke tenêna jêde bigurîme, bixebitîme. Belê, kek Mehmet, ti wazenê no derheq de çî vajê? Yanî tecrubeyê to û kurdanê Rojava de, yanî çi yo? Nika rewşê înan sinîn a, sinî entegre bî, nêbî, yanî gorê kurdanê Bakur? Kek Seyîdxan, întegrasyon yew emîn o, ci rê yew wextê lazim o. Ma vajê kurdê Rojava no qismê nêcê yanî verî zî tîya de estbî. Nîmey ra vêşî no new serrî yo ameyê. New serrî yo, 10 serrî yo. Yanî new serrî qandê întegrasyonî tayna rê zaf wextêndo derg o, ê bînan rê zî wextêndo kilm o. Goreyê generasyon o. Ê gencî problemê înanê ziwanî nêmendo. Ê ke xeftênê ziwan musayê, rehet o înan rê, îdareyê ci beno. Feqet qismê nêcê estê karê ci çin yo. Kesê ke ma bi emir a ameyê, ê tenekî zehmetey ancenê ziwan musayîş de. Yanî ez nêşena vaja ke pêro întegre bîyê. Feqet qismê nêcî bîyê hemwelatîyê Almanya zî. Xeftênê, ziwan musayê, domanê ci şinê mekteb. Ew kurdê Rojava ji ber ku kurmancî zanê, yanî kurdî tenya qisey kenê, welatê xo de zî, yanî zey ma kurdê Bakurî asîmle nêbîyê vêşî. Ê domananê xo şawenê mekteb, dersê kurdî zî vînenê. Yanî Nordrhein-Westfalen de no îmkan esto, hin eyaletan de bînan zî esto. Qismen eyaletan de Bayern, Baden-Württemberg, Hessen de no îmkan mixabin çin yo. Ê domananê xo rê şenê mekteb, qeçekê ci kurdî zî zanê û keyandê xo de zî sera nawey kurdî zî qisey kenê. Yanî rewşa ci xirab nîya înan. Ze kek Musayî zî behs kerd, prosesa întegrasyonî înan mîyan de aya vera ver şina. Warê kultur de zî jêhatî kurdê Rojava. Ji ber ku kurdî qisey kenê, benê endamê komela, bi xwu komelî ava kenê. Festîvalî virazenê, mesela festîvalê Kobanî, festîvalê Afrîn, malê Afrîn, Bon de, sûka Bonî de di heb komelê Afrînîya estê. Ez zana. Yanî qandê coy amîyayîşê kurdanê Rojavayî qandê dîasporayê Almanya bî, yanî ma kerdî zengîn. Ew welatê Almanya ra zî yanî yew qatqîyêno, destegêndo zaf rind bî. Qandê coy keşeno vajo ku rewş, yanî durumê ci xirab nîyo, rewşê ci xirab nîyo. Ama ê ke problemê ci estê zî, de kek Musayî ard ziwan estê. Belê, yanî tu çî nika, çîyo persa bîn, yanî amê rojev. Nê serranê peyînan kurdanê Rojava jî komel ava kerdî. Cuwa ver zaf komelê înan çîne bî. Semedê ko zaf potansîyel çin bi. Nê serranê peyînan ma vînenê înan zî zaf cîhan de komel amade, yanî awan kerdî. Kurdanê Kurdistana Başûr jî komelê înan cîya cîya, yanî ca ca estî. Pekî nê komel, sey komel, yanî benî endamê civaka kurd, yanî no cîhet de tecrubeyê şima çi yo, an zî projeyê şima çi yo, xebata şima çi ya? Yanî ez îdareyê komîta rêverbir, îdareyê Civaka Kurd ra ez vaja yönetim, ma 15 merdimê, şeş hebî Rojava ra yê. Yanî nîme nîyê ama reqamê do zaf rind o, ew ciwanê zî. Eyaleta Nordrhein-Westfalen de şeş heb komelê ku ê hemwelatîyê ma yê Rojavayê, Rojavaya viraştê endamê ma yê. Problem, hemwelatîyê ma yê Rojava zaf wazenê ke komelî virazê. Wext komela rê zî tecrube lazim o. Wexta ti ziwan rind nêzanê û burokrasî fehm nêkerê û nêzanê proje bikerê, emrê komela zî derg nêbeno. Pîya munaqeşe kenê, an zî girêdayê partîyê sîyasîya beno. Ma vajî ey rê zî tecrubeyê lazim o. Tenê kî zehmetey ancenê ama zaf komelê ci zî estê û zaf komelê zî benê endamê ma û dezgandê bînan de zî kar kenê kurdê ma yê Rojava. Belê, spas kena. Kek Musa, ti zî meclîsê, yanî Civata Kurd de yî. Yanî sey kek Mehmet va, herhalde yo asteng, engel çin ya ku yanî yo komel, yanî xwu ser komel bo yo bajar de, ama bibo endamê Civaka Kurd. Wina nîyo? Erê, înî yo. Ya. Yanî ma wazeme ke tabî pêro pîya, yanî ma Kirmanc komelê pêro bêrê têlewe. Nika dîaspora de Kirmanc yenê têlewe, mesela Dîyakurd esta, Revenda Kurd esta, xona basqek beno ke estê. Yanî nêzama, ama ma wazeme ke pêro pîya bêrê têlewe, pêro pîya kar bikerîme, sevetanê welatê xo rê, sevetanê miletê xo rê, sevetanê xo rê, yanî kar virajîme. O sevete hetê ma ra ma wazeme ke, yanî eke mêrme, pîya nêgurîme kî dest biderime jûm. Jûm ra mebirime ra. Yanî na nêweşîya kanu ca verdîme îndî. Dêra towa nêno. Ma gereke îndî verê xo bivînîme, raa xo, kemerê ke raa ma ser o înu nata dota bidîme, raa xo rakerîme, pêro, o zaman ez hîn zanon ke tenêna karê ma beno rehet. Yanî Ewropa kî, Almanya kî jê ver nîya. Meseleyê Kirmancîye de îndî yek pêro zanê. Siro ke ma amayme Almanya, 75, 76 de vatêne, ma vatêne ma Kirmanc îme, Almanon vatêne Kirmanc kotî yê, çik î, sima kotî ra amê? Ma hatan qebul dêne kerdene ke royê ma vejîyêne. Ta ke ma vatêne durch wilde Kurdistan, Karl May, vatêne tamam. Na, nika vame, nika zame sima kam ê. Yanî mesele îndî jê ver nîyo. Nika xeylê, ma xeylê raa gureta. Yanî emegê înanê ke emeg do ci, destê xo wes bê, wes û war bê. Ma de vanê Xizir dest bido ci. Yanî tabî ke na rehet nêbî yanî. Xeylê, xeylê zamet bî ama eke dest ke jûm dîme, yanî her çî ra ravê jûmîn rê dismenîye mekerîme. Yanî herhalde en xirabîye, en çîyo ke miletê xo rê keme, ma ke miletê xo rê dismenîye keme. Zana, gereke na wertê ma de mebo. Ma her jû başqe dişmiş beme, başqe fam keme, ama gereke jûmîn rê hurmet bikerîme. Belê, zaf spas, yanî tu yo behsa yo çîyo zaf muhîm kerd. Belkî 15, 20 ser cuwa ver bi ez Duisburg de şîya kütüphane, yo kitabê Bilal Şimşîr texmîn kena, yo dîplomatê Tirkan o. Yo kitab yanî nuşto. Duşmananê Kurdan, Tirkan ra behs keno tabî. Behsê wendoxanê Kurdan ê Almanya keno. Ez niwazena nameyê înan bidî ama şima heme embazê şima yê, şima hemeyan nas kenê. Yanî ma behsê înan keno, a wext şeş hot kesî unîversîtan de Kurdan ser o semîneran danê. Îşte o behs keno, vûno enî îşte bölücü, enî wazên Tirkîya parçe kenê, enî ona ona xebat kenê Almanya de. Yanî serranê 70 ra na têna zaf. Yanî raşta Almanya de û Swêd de zî zaf xebatê baş amê kerdin. Zaf însanî ku zaf ked daya nê xebatan estî, ma înan re zaf zaf spas kenê îta ra. Mi waşt ez yo xebat, yo program taybetî na tema ser o virazî, çi heyf ke ez nişkaya embazan biyarî yew ca. Ma înan rê, yanî kam ke yo semedê kurdana yo kerre kerda berd yo ca na re ma ci rê spas kenî. Kedê hemîyan rê ma spas kenî. Kedê înan veng nişîya, yanî wa bizanî. Kek Mehmet, ez wazena ti taybetî behsê na pîrozkerdişî sergera hîrisin ê Civata Kurd ê Parlamentoyê Almanya Berlîn bikerî. Yanî şima no sinî organîze kerd, kam tede amade bi, sinî veng da çapamenî, medyayê Almanya de? Kek Seyîdxan, ez verê cewabê persa to bida, kek Musa endamê Meclîsê Civaka Kurd o. Belê. Çend heb şexsîyetê bînî zî estê, ez çend nameyî vaja. Serokê Şaredarîya Hannoverî yo kehan, dostê Kurda, Doktor Herbert Schmalstick, serokê meclîsê ma yo. Profesoro Kurd, Kurdo Yezîdî, Doktor Îlhan, Profesor Doktor Doktor Îlhan Qizilhan. Belê. Çend heb, di heb profesorê Almanî, namayê ci nêvaja. Profesor Susanne Schröter û Profesor Mayer, Susanne Santina, ZDF de jurnalîst a, ju sînemacî û çend heb şexsîyetê din, aktîvîstê din zî endamê üyeyê meclîsê ma yê. Serre de qorê yenê pêser, fikrê înan, pêşnîyerîyê înan ma komîte û rêvebir tim gênê xo çiman ver. Yanî ê zî alîkarîya xebata ma kenê ku civaka Kurd ameya nê merhele. Bi minasebetê 30 serreya ez qayîl a şina vaja ku karo ku ma nê serrê bahdoyînî ma kerdo, avakerdişê Grûba Dostanîya Parlamenterê Kurdan li Parlamento Federal de. Dîroka dîasporaya Kurdan di Almanya de cara sifteyêna ku par amebî û pêşnîyarîya ma ya, bê AfD, heme partîyên demokratîk çep ra heta muhafezekar, parlamenterî têdê û çîyê de dewamî yo. Niha bahdê hilbijartinî, bahdê seçimî menga Sibat 2025 zî na grûp do dewam o. No qezencên ma dîasporaya Almanya yo, bi karê civaka Kurd ya amade bî. Ma heta niha di Partnerschaftê unîversîtan de Başûrê Kurdistanî ma kar ard. Ê hewna zî emin kenê. Zankoyê Almanya û zankoyê Başûrê Kurdistanî hewna zî bi rareya înan projeyê DAAD ê kar kenê, telebeyê Kurdan yenê Almanya de ser de çar hefteyî an zî qismê yenê mastera xo kenê, doktora kenê û Almanî zî şinê Kurdistan, no zî karendê ma bî, ez qayîl bîya ney bîyara ziwan. Mesela pîrozbayîya 30 serrîya civaka Kurd, yanî qandê burokrasî, qandê dîplomasî, qandê lobî ma şî parlamento, federal parlamento de heta niha pîrozbayî nêvirazîyabî. Eyaletan de virazîyabî, ma vajê, key eyaletan estê, Landesvertretung. Ma zaf finî uca de Newrozî pîroz kerdo. Reichstag de pîrozbayî nêbî. Ma waşt ke ma ey bi kar bîyarê. Ma viraşt, kêmaneyê ma estbî. Ma nêzanayê ku roniştişê parlamentoyî qandê hilbijartin o do betal bo. Yanî o wextek ma biryarê pîrozbayî girot bî, verê ney şeş aşmî bî. Mesela hilbijartin kewt rojev, roniştişê parlamentoyî o hefte nêvirazîya. Qandê coy serokê parlamentoyî, hemşerîya to Duisburg ra, a do bîyamey qisey bikerdayê nîyamey. Çend heb parlamenterî zî dûrî mendî ama Partîya Keska ra parlamenter Max Lux ame, Christoph de Vries, Cem Özdemir heta deqo soyin do va bîyamey vîdeoyê ma rê riştbî. Mesajê Berîvan Aymaz, ê Kurdan, Ozan Şivan Perwer, Profesor Îlhan Kizilhan, cîgera sekretera Partîya CDU a bi xo amê, qisey kerd. Nûnerê Hikûmeta Kurdistana Başûr Dilşad Barzanî ame, mesaja xo wend. Bol şexsîyetê din, serokê şaredarîya ameybî û şexsîyetê Almana, Kurdî, grûbê newerdî bî, 150 merdim tenya ma şayê dawet kerê. Zaf dostê ma, endamê ma zî, tayn zî ma ra qehirîyayê, ma nêşa ci dawet kerê. Ez hêvî kena Newrozan de û çalakîyê bînan de ê zî bîrê ma ney telafî bikerê. Pîrozbayîya 30 serreyê Civaka Kurd zî çêndo sembolîk bî. Medya Kurdî zî amebî, Almana zî amebî. Belê, spas. Kek Musa, wazenê no derheq de çî vajî? Ha, tabî ez, yanî, ez îk uska bîne, zaf rind bîyer ra, zaf rind bî. Feqet xeylê hevalê ma dewat nêkerd, komelî dewat nêkerd, partî dewat nêkerd, zaf herêdînê, mi ra kî va, yanî xeylê milet mi ra kî va sima çira ma dewat nêkerd. Mi va ke ez wete ra, yanî ewkê mi çin o. Tawa qusurê mi çin o, qusurê Memedî yo, Alî yo, Cahîdî yo. Ez sevetan cina qesu nêwazon ama xeylê, xeylê tabî dostê ma herêdîyê. Ama yanî gereke ma, yanî se vajîne, însana ma af bikerê, ma cina serfirajî wazeme. Çimkî ma, yanî ma destê nêbî. Heqeten ca zaf teng bî. 150 kes gereke bîyamêne têlewe. Dêra mumkun nêbîye. O sebebê ke yanî qe kes rê ma ewk nêkerd, yanî hanî îşte o bîro, mîro, yanî çîyêne ma qe werte nêkerd. O sebebê ke yanî eke xeletîya ma ke bîya kî, se vanê, af bibe. Af, af, af ola. Wa af ola. Af ola, yanî çîyanê wînayên de ti, çîyanê wînayên de ti se bikirî, ti nêşkinî her kes memnun bikerî. Îlla kî kêmasî benî, îlla kî ti nêşkinî her kes dawet bikerî û sê zerrê her kes virazî. Normal o. Sego tu va, belê. Belê. Ma ya pê nika yewna yew bername ma esto. Yanî o rid ra waxt ma bi teng. Ez wazena ma hêdî hêdî bername biqedînê. Kek Med, wazenê qala xo ya peyîn vajî, ma bername biqedînê. Kek Seyîdxan, ez to rê zaf teşekur kena, spasîya to kena. Bernameyê to Vîr û Vate tim pir o. Ti ziwanê ma, ziwanê kirmanckî, dimilî vera ver bêne, xizmetêndo zaf rind kenê. To rê serkeftin wazena û hêvî kena, umud kena ke rojê ma vernî zî ma fina mijarê da jewnayê ser o ma meymanê to bê. Şima ser o. Ez zaf spas kena. Ya kek Musa, kerem ke. Ez î kî von destê to wes bê, to zaf karo de rind kena, çimke zonê ma kirmancikî, dimlikî îndî beno vîn, beno kêm. To karo zaf zaf rind kena. Wes û war bê. To qe ninga to ro kemero megino. Spas kena. Yanî heqeten karê to rehet nîyo. To kî zana ke yanî ma kî zêde zonê xo qesey mekîme, xo vîra keme. Belê. O sebeb ra kî zaf karo de rind kena. Zonê ma gereke vînd mebo. O sebeb ra kî wes û war bê, destê to wes bê. Gelek, gelek spas. Zaf spas kena, na qalê tu zaf weş a. Ma het ti zî vanî la hendê Dêrsim zaf nivanê. Lingê to kemer rê nêkiro. Ma zî vanê lingê tu kera rê mekuro la şima Dêrsimij hêna zaf vanê, zaf qala weş a, zaf keyf mi pê ame. Xizir to de bo. Belê, şima spas kena. Belê, ez şima her diyan rê zî zaf zaf spas kena. Yanî şima her di zî zaf karo baş kenî Almanya de. Înşallah şima rê serkewten wazena û înşallah her tim ma wina karanî başan pîya bikerê. Belê temaşekerdoyê erciyayê ma reyna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez her di embazan rê, her di birêz Mehmet Tanrıverdi û birêz Musa Ataman rê zaf zaf spas kena. Şima embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma, şima rê spas kena. Teknîk rê, taybetî Ozan rê zaf spas kena û şima temaşekerdoyê ke kê xo de an zî tebera ma goşdarî kenî, ma temaşe kenî, şima rê zî spas kena. Bimanê weşîye de heta bername bîn.